Че, мен Монгуш Виктор Бойдеевич, 1942 чылда төрүттүнген. Адам-ием Барыын кожууннуң Аянгаты сумургаа ажылдаан, колхозчу, арат өг-бүле дээр. Ол үеде ядыы араттың өг-бүлезинден төрүттүнген кижи мен деп, ынча деп чугаалаар турган. Ынчаарга ачам ёзу чогум тракторист, авам саанчы, анаа бажыңга ажылдап чораан, колхозка, тудугга база ажылдап чораан, шак мындыг колхозчу улус, оларның салдары-биле мен Аянгатыга 8 чыл школазын дооскаш, Кызылга өөренип чедип келген мен, анаа бодум. Ол үеде угбаларым база өөренип турган, авам, ачам суг хоржок турда-ла ам, чедип кээримге, мени техникумга хүлээп алган, экзаменни чугаан, конкурс улуг турган. Ону 64 чылда дооскаш, Тываның көдээ ажыл-агый техникумунуң зоотехния салбыры. Ынчан ам дыка хөй практикалаар болдур ийин. Чүге дээрге 4 чыл чартык өөрендир турган. Ынчаарга ынчан бистиң учебный совхозувус Сосновка, амгы Сосновка, опытный станция, ынчан ол турган. Орта ам практика дээш бир ай иштинде хой кадартып каар. Поваря-биле кижилеривисти хоюн кадартып каар. Ында сула дээр кижи бар. Сула дээр кадарчы. Сула, аът сулазы кайда дээрге, сула дивес, оолдарым, башак кайыл дээрге, а тараазы дээр суланы, ашааның адын ойгузу чугаалаар. Оон соонда эртен улус арай ындыг аа, ам буруудатпаңар. Дыка от хүн үнгүже чедир хоюн кажаалап алгаш, кончуг мындыг чүве-биле кажаалап алгаш чыдар аан. Бис ам чүгле хүн-биле, бис өөренип калган бис. Хүн үнер-биле хой үнүп чоруй баар-ла биске болза. Мен дыка хомудаар мен. Ынчалгаш эртен тура халааш, кажааны ол ашак кадай тудуп чыдар, хүн маңаа хөөреп кээр аан. Ажыдыпкаш, дедир чыдып аар мен. Кажааны ол хире чүвелеп турда, кым үндүрүп келди дээрге, поваря мен дээрге, мен үндүрүп келген мен. Оон соонда ол ашак поваряны ынча дээн: «Поваря, улуг шыырак кижи-дир, болду, сен аңаа шаават, биске уйгу-даа бербес, хойну ынчаар эрте үндүрүптер кандай ажыл» дээрге, «Коргар мен» деп. «Коргар мен» деп, чүге мындыг улуг шыырак кижи дээрге, Барыын чурттуг кижи-дир ол, Балу. Ол үеде Барыын, Ак-Довурак сайзыраңгай турган, ам кайда цивилизация, ында ам чүве эгелээр-ле. Ол ойлаан биске бербес болду. Меңээ ындыг отношение дыка эки турган. Оон соонда морзук база чүвелеп аар бис. Ол Хадың-Хем дийин ол, ооң эриинге турган. Ынчалгаш ол поваря ынчалгаш ынча дээр ол. Ам бо Витя-биле чоруурга дыка эки чүве ийин бо. Ол эът, хамык чүвезин улустар биске бээр дээрге. Шак мындыг, ындыг таварылгалар хөй болур чүве дийин. Ам бир дугаарында Сүт-Хөлге ажылдап чеде бергеш, мал эмчизи база техникумну чаа дооскан. Мөңгүн-Тайга чурттуг Мочак-оол. Эрткен чылын чаа дооскан. Аа, чеде бергеш, ооң бажыңынга турган мен. Чеде бээримге, чеде бергештиң ол Сүт-Хөл, дыка-ла берге чер ол, дөрт хойжу бригада, үш сүт-бараан фермазы бар. Ол ам дыка хөй, ам чүгле шээр малы безин ол отделениениң 30 000 ажыг турган, дөрт бригада. Бода безин 3000. Племенной Ак-Даш сүт-бараан фермазы турган. Дыка бүдүн совхозтан, амгы бүдүн совхозтуң балансазы кире ол хире, бүдүн Сүт-Хөл совхозка 100 000 ажыг хой турган. Зоотехник кижиниң кол-ла билир эртеми, ам чамдык улус ам-даа билбес аан, чүнү канчаар чүвел зоотехник кижи деп. Биохимия животных деп эртемни, биохимияны эки өөренгир, билир кижи ёзулуг зоотехник боор. Биохимия животных. Ооң ам формулазын чипкеш, сигенни, сугну ижипкеш, ол көрден бодап көрүңер даан. Концентрат чипкеш, ооң хайындырыышкыны, ханга баары, шупту химия, биохимия үнелгеже чедир, кандыг кислый реакция, жёсткий реакция чедир, шуптузун ону бир неделя иштинде бижиир чүве дийин. Химия, биохимия. Ам ынчалгаш ам бо үеде ам студентилер ону база билир. Ам ынчап баарга, зоотехник кижиниң өөрээн эртемнери дыка хөй. Зоотехник кижи санап база билир болур. Сен малыңның чеми чеже херек чүвел-дир, бугалдыр сен. Ооң кормовой единицазын, ооң белогун, ооң витаминин, каротинин шуптузун билген турар ужурлуг. Сүт-Хөлге ажылдааш, 7 ай ажылдаан-дыр мен. Ам шериг база чоруур деп барган мен. Темир-оол дарга мени, ол управление, ДСХМ-ниң дарганы. Оон Барыын кожуунга баргаш, шериг чоруур деп турган, сен ам ажылда. Бо орта биске зоотехник херек деп. Дүгде мындыг шериг чоруур мен, чаа ажырбас. Оон чойлап аар сен дээш, ажылдап артып калган-дыр мен. Ам ынчан ол үеден эгелээш ам Кара-Хөл. Ында ам дыка онза черлер ол Кара-Хөлдүң хөлү, ол Тас-Башкы суур, ыңай ам Сукпак тайгазы дээр, Чинчилиг тайгазы дээр, ол черлер бар, дыка онза черлер ол. Ооң соонда оон ушкаш, Мөңгүн-Тайгада самолёт-биле ужар. Ол үеде бо ийи чалгыг самолёт дыка сайзыраңгай турган. Бай-Тайгадан ушкаш, Мөңгүн-Тайгада ужар. Ол ынчалдыр командировкалаар, ол үеде шупту кандыг чүвезин, тарып боозалганың приборларын, стерилизацияны, хамык чүвени чечелээр. Ынчалгаш моңувус четпес дээрге дораан вот Зооветснабтан моон ап аар-ла болгай. Таптыг-ла бир кышты ашкан чүве мен. Ол управление. Ам баруунга кээп санажыр-ла болгай улуг даргаларым мында. Темир-оол, Монгуш Быгнарович. Ханы ол-дур, чазын 5 ай, 6 айда кээримге, сен ам Шекпээрге главный зоотехниктээр сен деп, таптыг-ла 22, 23 харлыг кижини база коруп турар мен. Орта ажылдадым. Ооң соонда орта ажырбас. Кайы хире күзээр болдур, шупту бодуңнуң ол бодалдарың, бодуңнуң инициативаң-биле ажылдаар сен, ам соңгаартан породалыг малдар. Ужур-учум деп чүвени ынчан база тояп чорааштың четтим мен. Ол Хакасиядан Шираның ындында Учум дээр кончуг тонкорунный хойлар өстүрүп турар совхоз ам, Ужурнуң берти Учум дээр чер бар. Совхоз, племенной. О, орта чеде бээримге, ии, тарааның тараазы шуут коргунчуг. Ол совхозту мен магадап турдум. Племенной ол кошкарлары 70 килограмм, 80 килограмм улуг. Мен ам оон чүгле аныяк чүвелер алыр дээримге, сен мындыг эвес, племенной дээн алыр сен деп. Ана аныяк кижи оон чеде бээр, ана тояп-тояп чедип кээримге, келир чылында дораан алдынмас, келир чылында мен-даа чорудупкан Кызылдан. Тыва совхозтуң совхоз директорлай берген. Орта ажылдап турумда, кежээ олурумда, машина чорудупкан. Быгнарович, сеңээ ужуражылдыр деп, дуу катының өңге Чадамба база совхоз директору чораан ол-даа. Чеде бээримге, Тыва совхозка база зоотехниктээр сен Теве-Хаяда ам бажың бар, ынаа чедип ажылдаар сен деп. 70 чылда ажылдай бердим аа. Тыва совхозка ажылдап тургаш, кончуг берге совхоз. Чүге дээрге барыын зонаның Мөңгүн-Тайгадан, Өвүрден, Бай-Тайгадан шупту малдарны эккелгеш, аңаа чедир күш киир азырааш, Абакан ажыр Хандээрлеп, Абаканның мясокомбинатка 9 айда, 8 айда аппарып чедирер. Шарларны 1100, 1100 кылгаштың, 10, 20 курт, ол дээрге ам 10 000, 15 000 баш бодадыр. Шээр малды 1000 ажыг кылгаш, база дөрт кадарчы, кадарчы база Саян ажыр чорудар. 6 ай, 7 айда. Ам ол улустарың берге-даа турар-ла, дуу кончуг хандээрин ажып, орук-суур дыка берге, аъш-чеми-даа чөлээр, мал-маганы-даа чидер. Тываның малы ол үеде миллион четпейн турган, 800, 900 муң турган ниитизи-биле. Ийе, бүдүн Тываның. Ам ол хире ынаар ажырып турда, дуу ол ам Аскиз деп, сен ол курттарны көөр сен. Силерниң бо малыңар чүге төнмес бе? Чылдың сүрүп-ле турар, сүрүп-ле турар, кажан төнер-ле, улус ынчап турар. Улуг алган берген. Дайын үезинде суг дээрге, 40 чылдарда суг дээрге, кандыг кончуг малыңар төнмес чүвел деп, ол кавказтар ынчап турар болдур ийин. Ам бо 2 миллион мал чеде берген дээрге мен кайгаай-дыр мен. Ол совхоз дүшкен соонда 2 чыл, 3 чыл ажылдааш, 28-лиг ажылдай бергеш, оон соонда ол бо оолдарның дем ажылдай бергеш, бо мясокомбинат, бо черлерге, Чадаананың убойный пунктунга, Тыва совхоз дээрге убойный пунктуга 3 чыл даргаладым. Ол кышкы үелерде мал соктурар черге. Ам ынчап тургаш, черле ам уруглар көвүдедип баар-дыр дээш, Кызылда Ото Семенов дээр кижи турган, ужуражы бергеш, бээр Кызылда чедип келген мен. Чедип кээримге, орта Миша дээр кижи турган. О, СПТУ бирээниң көдээ ажыл-агыйынга. О, алды дугаар бригада, маңаа бригадалыг турган. Сен херек кижи-дир сен, ол мал-маган база өстүрер. Ам СПТУ-га көдээ ажылда специалист херек дээрге. А, ажылдап турумда, Кендер Ондарович дейн. Сен управление ажылдай бер даан, сен чүү ынчап турар сен, бо мындыг деп. Чеде бээримге, Семенов с удовольствием ап алган. Кызылдың территориальный управление ажылдай берзин. Баштай ынаа зоотехник, оон соонда отдел даргазы кылдыр, животноводство болгаш переработка. Ол үеде Кызыл кожуун дээрге эң-не крупный турган. Ынчан комплексный аңгылапкан, чүге дээрге чүгле мал азыравас, мясокомбинат, молококомбинат, бо черлер сээң хүн бүрү контролюңда. Ол чүве чүгле көдээ ажыл-агыйның территориальный производственный управление апарган. Шупту ол көдээ ажыл-агыйның управлениезинге турган. А берте кыдыы бо Кызылдың сүт заводу бар-дыр бе? Кышкы үеде эң эмээш бир хүнде дужаар сүдү 120 тонн турган. Ам-даа мээң бо бичии блокнодум-даа көрүп, 120 тонн. Чайын 140, 150 тонн чедип турган. Мясокомбинат чеде бергеш, шоргалап каан. Аппарат кылдыр ол суу мынаар суг ышкаш агып чыдар, ону кым-даа албас. Чадаана база ындыг турган. Ол аппаратты канчаар-даа канчап чөлевес, мясокомбинат төп турган аан. Сливочный маслону пачка-пачказы-биле кылып турган. Сүттү 120 тонн аан, сүт. Ам негелде дээрге коргунчуг строгий. 18 аппарып дужаар сүдүң 10 градус чедир соок турар. 10 градус. Кислотнозу 18, 19 чеде бээр болза, хүлээп албас. Запахы өске турар. Бир эвес ындыг турар болза, дедир чоруптар. Совхозта дедир аппаргаш, Каван фермазы ол черлеринге бээр. Чаңгыс «Победа» совхоз бир хүнде 8-9 тонн, чайын 12 тонн, үш молоковоз эртен-кежээ дужаар турган. Молокозавод круглосуточный приёму эртенгиниң 6 шактан 11 шакка чедир. Хөй сүттү Бии-Хем дужаар турган. Каа-Хем. Эң-не эмээш сүт дужаар улус Кара-Хаак бир хүнде-ле 1 тонн 400-тү дужаар турган. Эң эмээш сүдү. Улуг-Хурал база 1 тонн 200, чайын 2 тонн, 3 тонн. Белдир-Шөл, мынаар шөлдерге ажылдаар. Ол-дур эң-не эмээш, шак мындыг турган. Шамбалыг «Победа» дыка хөйнү дужаар турган. Көк-Дай совхоз изи чок. Ол совхоз май 2 тонн, 3 тонну дужаар турган. 28-лиге главный зоотехник деп тургаш, фронтовик Бичен-оол Тимофей Күзекеевич, фронтовик Тываның аан. Фронтовик ол совхоз директорлап: «Сен, Бойду Виктор, – дээр. – Сен бо чүве чугаалаарыңда чүге блокнот албас, мен билир чүве мен деп, билир эвес. Кандыг-даа үеде чок-даа болза блокнотту мынчаар ажыдып алгаш, ана мынчалдыр, ана куруг-даа блокнотту ажыдып алгаш, даргаларга чугаала даан. Сээң бажыңда ынчаар чугаалаарыңга, сени мегелеп турар деп бодаар дээр. Блокнот мынчаар ажыдып ал дээр. Ынчалгаш ооң ёзу-биле блокнотту ажыдып аар. Техникумга кире бергеш, бир дугаарында Ылыыжа-даа кээп турдум, Кангии-даа кээп турдум, кижи бодун кайнаар тыварын билбес аан. Ам техникумга баргаш, любой черге танцылаар, ырлаар. Амгы бо хүрээ бар-дыр бе, баар кассында. Ооң чанында бо Эдегей бар-дыр бе? Ол бажың типографияның клубу турган. Ол ном үндүрер черниң клубу турган. Орта городской ансамбль аңаа барып танцылады, өөредир. Ам орта чоруп тургаш, городской ансамбльге бир танцылаптар болуңза, сеңээ талон бээр. Талон 1 акша 70 копеек, 1 акша 70 копеек дээрге муңаран хөй чүве-дир, чүгле 50-60 копеек-биле мынчаар чемненип аар сен. Сээң талонуң база бар, бодуң чемгерип турар. Эки өөренип турар, талон черле үспес. Мындыг. Ынчап тургаш, ол городской ансамбльга бо Шиин Захар Алексеевич конкурс эрткенде эрте берген бис аан бис. Москваның 20 чыл оюнда показ тувинского искусства города Москве дээш, танцорлар чарлап каан. Ам танцорлар чарлаарга, орта дыка хөй конкурстарны эртип тургаш, Москваны көрүп аар дээрге, шуут улус ыглайып турар. Харын ам эртер болза эртер, эртпес болза эртпес, эрте берген мен. Чаа, бисти ам бо орта театрга көрүп, концертин көрген, чаа, чазактыг ам, амгы Дээди Хурал-дыр ол. Ооң эжиинге 100 ажыг кижи. Бисти үдеп чоруур даргалар эңдерик. Ынчалгаш орта конкурска эрте бергеш, бис Москвага репетициялап тургаш, кежээ чоруп турувуста ол-ла дийин. А таксист кижи бистен ынчап турар. Бо хүн Аджубейни, «Известия» солуннуң редакторун Аджубейни ажылындан хостапкан, Хрущевтуң үдээзи-дир. Сейчас Хрущёва снимут. Ынча дээрге дораан сактып кээвис. Бисти тоокка дээрде ынча деп турду чоп. Не следите, как шапка. Притом в Москве сейчас мода без шапки ходит. Тываны ам адын бодаңар, чурум-чарым үревеңер деп чагып-чагып, адак сөөлүнде микрофонга: «Да здравствует Центральный комитет под руководством Никиты Сергеевича Хрущёва! Ура!» дээрге, бис «Ура!» деп турган бис. А репетициялап турувуста, дөрт дугаар, та беш дугаар хонуунда Хрущев ажылындан үндүрткен. Ындыг болган. Бир дугаар концертти бис Кремль театрынга үндүрген бис. Кремлевский театрга, ол-ла репетиция кылып турган черивиске. Ынчан Хрущевту уже дүжүрүпкен, Ефимов улустар. А бистиң ында эки чүвевис чүл дээрге, Кремль театрынга кээривиске, биске осколоолдар катчып кээр турган. Ол кончуг цирк, бир половиназы ол тавак октаар, цирктер, хензиг-оол суглар, кончуг чараш ол концерт ол көөр. Орта ол Кремль театрынга ойнаан. Оон соонда бир онза чүвези, намдараа артист, Үзүндү, «Человек с ружьём» деп шии бар аан. Сцена дарын чоруп турда, залда муңгаранчыг, аны часкай бээр аан. Сцена артындан чүү болган дээш, халчып кергеш көөрүвүске, Яндараа дийин. Мынчап барган Ленинниң ролюн ойнап турар. Шупту зал тура халчып кээр чорду ийин. Орта бис «Адым» дээр танцыны танцылаан бис. «Наездники» дээр. А «Наездники» дээр танцы ам көңгүс өскерли берген болган ам. Движениези колдуу бо наездниктерни танцылаар чүвези бо, аът канчаар халып орар, ооң стугу-биле чоруур чүве дийин. Чик, чик, чик деп. Ынчалдыр. Кол чүве солуннарга база үнген, телевидениеге база үндүрген. Чүге дээрге биске тщательно белеткээн. Чүге дээрге силерниң бо концертиңер багай көөр болзуңарза, телевизор Тывага чок турган ынчан. 64 чылда. Силерниң ооңарны Франция база көөр, Европа чурттары шупту көөр деп тур. Багай танцылап болбас, багай, бисти ынчап турган. Ынчалгаш орта 10 ажыг концерт үндүрген. Оон соонда Кобзон сугну эдертип алгаш, химиктер, Люберцилер, Капотня, ол хоорайларга, пригородтарга. А бир катап ынчыг чүве. Мындыг бисти баштап чораан обкомнуң даргазы та шыырап чоор бе, та шойгу чүве ийин, сагынмайн тур мен ынчан. Ол Капотня дээр, Капотня дээр, ам-даа чаа сактып келдим мен. Байыр чедирген аан. Үнүп келгеш, бис, тывалар бис, силерге, дорогие жители города Капотня дээрге, ха-ха-ха-ха. Оон Капотня дээрге база ха-ха-ха дээр. Үш катап адаар, шын адап чадап каан бис. Ол-ла шыырап барган. Капотня дээр, Капотня, Капотня. Оон база чүвелес. Пусть будет, как вы назовёте, так и будет дээр, улус адышкан. Ол ынчалдыр концертти үндүрдү. Бир ай иштинде үндүрдүвүс. База бо театрга база концерт үндүрген чоор бис бе? Концерт база үндүрдүвүс. Ол ам филармония турар чер дийин. Ынчан театр бар эвес. А улус дээрге эңдерик. А концерт үндүрген шак-ла ындыг. Ындыг чүве. Ол үеде чогум искусствога ам улуг рольду көргүзүп-даа турган болза, бо культура министерствозу, Матбаевич кончуг улуг рольду ойнаан деп бодаар мен, ам бодап чоруурумга ол кижи. Чылдың-на 5 ай, 6 ай үезинде фестивальдар эрттирер. Зелёный театр, бо парктың иштинге Зелёный театр турган. Көдээден улустар ойнаарга, ол талантыларны хоорай ансамблинге бис база көргүзүп турдувус. Хамык талантылыг кижилерни оон шилип аар турган. Ажыы-биле чугаалаарга, Молдукпан база ол ам 57 чылда Чылгычы кижи-дир. Ол талантылыг кижи ынчалгаш артист апарган. Темир-оол база ол-дур, конкурска киржип тургаш, механизатор, врачывыс аан, база артист апарган. Ам билдинмес ындыг талантылыг кижилер Тывада дыка хөй дийин, ам-даа көдээ черлерде дыка хөй аан. Ынчалза-даа музыкальный школалар ам бар-даа болза, талантылыг кижилер дыка хөй Тываның аразында. Ам-даа та кайда-даа кандыг сыгыртыр, ырлаар. Дыка ындыг ам бо черле тыва кижиниң ол талантызын мен шуут кайгаар мен ам. Ол ам бодунга чоргаарал, чонунга ынак, сеткили ак болгаш черле чуртум кандыг, чүү чуртта, чүү кижилерде чоруп чоруур кижи мен, кандыг чуртта мен деп чүвени хүн бүрү бодап чоруур болза, кижи бодунуң талантызын, бодунуң искусствозун чонун дээш ажылдап чоруур болза, кижи кажан-даа муңгак болбас, кажан-даа өшкү-хөглүг болур. Ынчалгаш бир талазында мээң акыларым, даайларым улустар даңгаар ынчап чораан. Кажан-даа кижи муңгаравас. Чүге дээрге ырлап чоруур болзуңза, хөрээң хостуг болур. Танцылап чоруур болзуңза, кадааң чиик боор. Паспортумда мээң төрүттүнген чуртум Тувинский Народный Республика болган. Оон СССР-ниң хамаатызы болган. Ам Россияның хамаатызы үш дугаар күрүнеде. Көргеш, каттырып ордум, үш күрүнени мындыг чурттаан. Ам борта бо хамык чүве буступ, буурап, чүвелеп турда, мээң кады ажылдап чораан эштерим бо-ла-дыр. Оюн Вадим Оромболович база-ла Сүт-Хөлге главный агрономнааш, ооң соонда Большевикке совхоз директорлээш, Победага совхоз директорлээш, министрге чедир ажылдады. Ооң соонда Ялаков Киян Шайхутдинович, тадар. Барыын кожуунга мен бир дугаарында ажылдап чеде бергенимде, задейник управлениениң, оон соң племзаданиениң задейниги, оон замминистр турду. Ол провалдап үезинде мени, 89 чыл, уже бергедэээн черде, сен че бо бир черде ажылда. Пивзаводка директорлаар сен бе? Азы бо мясокостный завод бар-дыр, арай провальный. Че мен пивзавод деп ханам, арай спирт аразы арай берге боор. Провалдыг черге мен ажылдаайн, мен бодум хынап көөн черле ол дээш, бо заводка ажылдай бергеш, ажылчыннарны черле кончуг бергелерде чүгле премиальный безин төлеп турар кылдыр ынчаар ажылдап турдувус сөөлгү черге чедир. Ол ам шалыңым-даа эки ап турду. Сөөлүнде колхоз-совхозтар дүшкен. Ооң соонда сырьё чок, мал-маган эмээжээн. Мясокомбинат база дүжүп калды. Ам сырьё чок аан, кайыын алыр. Ынчалгаш база ам сырьё чогу-биле. Чүге дээрге ам эң-не чининден, кежинден, дуюундан, бажындан кижиге продукту болбас чүүлдерден сөөктү алган кылдыр-ла болгай. Азы өлүп хораан, чүгле заразный эвес аарыглардан. А чүвени чүвелээр. Колхоз-совхозтар дүшкен соонда, ам 2000 чылга чедир тургаш, ам ол буурап, бортам саваңны-даа, ол берге үелерде саваң безин чок турда, саваңны база кылдыртып турдувус. Оон соонда хой кежин эптээш, шубаларны база кылдырып турдувус. Ол хүрээзинде-ле ам поддержка чок. Оон соонда Москвадан чоруткаш, миллиард акшаларны чугаалажып аарымга, эккелгеш, Тываның чазаа боттары өскээр үрлеп кааптар, заводка бээр дээн чүве. Ынчалгаш ам буурап калды. Ам ажаа буурап калган чүве. Ынчалган ооң соонда ындыг болду, ам ол хамаанчок чүвелер буурап турар чүве дээш, ам канчаар. Пенсия, 55 эвес, 50 харлыында пенсиялай тургаш, 56, 57 харлыымда пенсиялай бердим. Ам чүге пенсиялавас сен дээрге, арай ынчанчыг чүве дээримге, улус каттыржып турду. Пенсияны берип каанга, бир чылдың накопительный мен эңдерик акша болду. Ооң соонда Серебрянкага завхозтап турдум база. Лицейге. Лицейге, бо лицейге база завхозтап турдум. Ажырбас чордум. Ооң соонда ажылдаарга, завхоз дээрге-ле төвүн директор кижиниң кылыр ажылы дийин. Лицейге суг база ажыл-агыйы боор. Лицейниң директору безин чүвелеп турду. Богда, сен ажылдай бээриңге, дыш апардым деп. Ана ынча дээрге амырап турдум. Мени мактавас. Ол дээрге-ле уже улуг деди. Кандыг-даа бергелерге, кандыг-даа чүүлдерге кижи боду бодун боду, кижи боду бодун башкарар, бодун боду чедип аар. Кандыг-даа бергелерге торулбас болза, чүгле ынчан кижи бодунуң күзелин чедип аар деп бодаар мен. Чүгле чаңгыс күзел ол догоора берип турар, башкыларның өөредип турары эки-дир. Дуу улустуң эки берип турары. Ол дээргези идиг, ол дээргези кыдыындан барып дүшпезин дээш шанчып каан ыяштар. А сен чогум бодуңну сен бодуң алыр ужурлуг сен. Ынчалгаш сен бурунгаар көөр ужурлуг сен. Ынчалгаш кижиниң бодунуң күзели, изиг күзели, ол кижиниң бурунгаар көрүжү.